Ástin mín, er eitthvað að þessu? Þetta ekki gott. Heyrðu, við skulum kvarta og fá eitthvað annað. Nei, ó, ekki kvarta. Þú er ekki svona fólk sem kvartar á veitingastöðum. Æi, ég veit að þið finnst erfitt að kvarta. En kokkarnir vilja þú sért ánægð. Afsæki þjótt. Já, allt í góðu hér? Já, bara frábært, takk hérlega. Heyrðu, fiskurinn hjá kæristunum minni svo fáránlega góður. Besti fiskur sem ég smakka. Frábært að heyra. Þið hóið bara ef það eitthvað. Hvað í gangi? Það svona súrt lýsisbræð þessu. Þetta pottið eitthvað skemmt. Heyrðu, ég ætla kvarta. Nei. Ekki kvarta. Silja. Nei. Nei. Afsaki, þjóð. Ekki. Hvað í gangi, Silja? Ef þú kvartar, þá sver ég. Guð minn góður. Ef þú segir eitthvað við hann, þá skýt ég þig. Heyriði, vegna röð einhverja ótrúlegra mistaka, þá fenguð þið lax sem við fundum á gólfinu á bak við skáp og við líklega búin að vera þar í 3 ár. Hann fór óvart inn í ofn og síðan á borðið til ykkar. Ha. Já, þetta náttúrulega ógeðslegt. Ég bið ykkur innilega afsökunar á þessu. Ég sá þú tókst bita, við ættum kannski að hringja á sjúkrabíl. Nei, alls ekki. Þetta var mjög brakkott. Ha, það ótrúlegt. En þið þurfið að sjálfsögðu ekki að borga fyrir matinn. Auðvitað borgum við fyrir matinn. Við erum ekki eitthvað svona fólk sem fer út að borða og neitar að borga fyrir matinn sinn. Silja. Við borgum. Já. Þú veist, megum við borga meira, eða? Þetta er svo fáránlega gott, sko. Það aldeilis. Ég flyt kokkinum þessar gleðifréttir. Og segðanum að ég myndi helst vilja hann eldaði fyrir mig alla daga. En frábært! Það var einmitt verið að reka hann hérna því hann eldar svo ógeðslegan mat. Hæ? Þetta er hann einmitt núna. Slappi! Það er einna kona sem vildi fá að ræða við kokkin. Vistu kresta? Ég skal alveg vann í því. Kvartaði bara. Hérna... Varðandi fiskinn? Mm. Myndirðu... Vilja elda hann í brúðkaupinu okkar? Brúðkaupinu ykkar? Nei, brúðkaupinu okkar. Slappi, viltu giftast mér? Hæ? Já, já, vissi þið, já! Hvað er það að gera? Bravo!